At nung panibalaku mo. Gewara kong kalibakan, ding kakong kalaban, ding kasiping kong bale, makanyan mo naman. Karing kakong kakaluguran, metong na kumang pitatakutan, detang kako manakit king dalan, ere balu nung makananura kong lisyan. May ngari ko karing mete, king isip me burana, may ngari kong sukal, akarelang yugse. Karinggamat mo panibalaku imbiyeku. Dapot kaya kako manalig o Ginoo, kakong sasabyan, ika ing Diyos ko, ing biye ko at siyo karing gamat mo. Iligtas mo ko karing kalaban ko, at karing manggipit kako. Karinggamat mo panibalaku imbiyeku. Bustan mong tumiman ka, kining kekang talasuyo. Uli ning ligud mong eko pupas, iligtas mo ko. Magpakatatag kayungan at siknangan ing lubyo, ikong manalig king Ginoo. Igpa karinggamat mo panibalaku imbiyeku. Igpa paggamat mo panibalaku imbiyeku. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreyo. Antina ning kang Jesus, ing anak ning Diyos, at yentamong metong amarangal at matas a saserdote, amiras ang gaking arapan nakabud ning Diyos. Magpakatatag tamong mitmong tibe, king katamong kasalpantayanan, ingke katamong matas a saserdote, biyasayang makipagsanmetong apanamdam, kingke katang Canaan. Uling yaman, dinalan niya, king sablang kapag subukan, kalupaning daralanan tamo, bistaman, eya mi kasala. Inya, kambening matibe kapanaligan, lumapit taking trono ning Diyos, batang kamtan, ing lunos at sawop, king oras ning pamangailangan. King kekaba ning bienaket isulip, miyayin niyang panalangin i Jesus, at menigapuyang masikan, at menangis arapan ning Diyos. Makapagligtas king kamatayan. Uling bigpakumbabaya at meminto, pekirandaman ning Diyos, bistaman yo ing anak ning Diyos. Mebiyasayang maminto, king kapamilataning kayang kasakitan, at inyang meging ganap ne, yo ing meging panibatan ning alanganggang kaligtasan, para kekatang sablang maminto kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo pungining mayap abalitat.
kapurya keka Ginong Jesus, Ginong Jesus, ligaya't kapuryan keka Ginong Jesus, Ginong Jesus, Kristo me mapaming angga kamatayan krus dinanira pepay gitneng emunano at dinina lagyu amimigit sablang lagyu gayat kapuryan keka Ginong Jesus, Ginong Jesus, ligayat kapuryan keka Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing pamaylasan ning ginutang Jesucristo, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, mintaya Jesus at ding alagad na, king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan ka rin at linubla. Balo ning Judas sa magtaksil kang Jesus, ing lugal ay ita, uling maralas lang mititipon ka rin, di Jesus at ding kayang alagad. Mintaya ka rin ni Judas, kaya bene ing meto nga grupo daring sundalos, at ding mapila na gwardya, ning templo ape parala ning matas a saserdote, at ding pariseyo. Magdalalang sulu, sulugi at sandata. Balo ng Jesus ing sablang mapalyari, inya selubunga nala at kitnan. Nino ing panintunan niyo, Ngarang may kibat, Jesus ning Nazareth! sinabi na karela, ako ya. kaya bere Judas, ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi ng Jesus karela, ako ya, may nga payatras la at mirag sa aking gabon. Kitna na lang pasibayo, Nino ing panintunan niyo, ngarang may kibat, Jesus ning Nazareth! nga ng Jesus. sinabi ko na kay kayo king ako ya. Paboren niyo lang mako rentaong deni, nung ako ing kay kayong panintunan. Sinabi na iti, panutupad itang amano na, alang mabating metong man karing binyemo kanako, ipa. At inyang espada is Simon Pedro, begot ni iti at tebak ni ing ipos na ning matas a saserdote, atigpas ni wanan a balugbog, Malkus ing lagyuna ning ipos. Sinabi ng Jesus kang Pedro, Ikaluban me ing espada mo, wari, kailangan inumangke ing kopa, apainom na kanako ning igpa. dekap de Jesus at ginapos de ring gwardyang Hudyo, at ding sundalos apani muna na ning kapitanda. Minunareng dela kang Anas, ing katwanga ng Caiphas, ing matas a saserdote, king banwang ita. Caiphas ya itang minyepayo karing Hudyo, king makakayap, ing katawya mo ing mate, para king balen. Tinukiya kang Jesus Simon Pedro, ating metong pang alagad.
kakilala ning matas a saserdote, ing alagad ay iti. Inya, may kalubyang kayabe ng Jesus king patyo, na ning matas a saserdote. May lakwan niya Pedro luwal ning pasbul. Linwal niya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote, at pekisabyane ing babayeng magbante king pasbul. Tiki neng linubi Pedro, nga nang mengutang niting babayi kang Pedro. Kari, metong karing alagad na ning taong yan? Aliku, Nga nang mekibat Pedro. Marimla kanita, inyamig dapugla ring ipus ang ponding gwardya, at migsalabla. Mekyabe Pedro, at migsalab ya naman. Pengut na ning matas a saserdote Jesus, tungkol ka ring alagad na, at king tuturo na. Mekibat siya Jesus, nga na. Hayagan kong migsalita karing sablang tao. Parati kong tuturo kilub daring sinagoga at kilub ning templo. Nung nanula parating mititipon ding Hudyo. Ala kong sinabi na numan king makasalikot. Bakit kukutnan mo ko? Mangutang ka karing may karamdam ka na ko nung nano ing sinabi ko karela. Balura nung nano ing sinabi ko. Inyang asabi na iti, timpaling nening metong karing gwardyang at syukarin, nga nang sinabi, bakit makanyang kang makibat, king mata sa saserdote? pekibat ng Jesus, Nung eus tuwing sinabi ko, patunayan mo. Nung mayap ing sinabi ko, obat timpaling mo ko. makagapos siya pa Jesus inyang peparalaneng anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad siya pamurin at magsalab ka rin ni Pedro, kitang dakeya. Eka naman wari, metong karing kayang alagad. Aliku, Nga nang mekibat Pedro, kitnanan niya naman ning metong karing ipos ning matas a saserdote. Kamaganak na itang tinigpas na balugbog Pedro. Aliwawari, kayong hikit kung kayabe na kinmula. Pepayalya ng pasibayong Pedro iti, at kanita murin, tinulaw kiyang tatsyo. Ibat king bale ng Caifas, delare Jesus king palasyo na ning gobernador. Aba ka maranon kanita, elalinub ding Hudyo king palasyo na ning gobernador, ban ela midinatan, uling pagnasandang makapanganla, king apuna na ning pamaglagpus. Inyali wala na lang Pilato, at kitang nakarela. Nanong dalong mingirap yung laban king taong iti. Pekibat da, Nung eya dinapat mayap ing tawong iti, emya sa dela keka. nga ng Pilato karela, Kuwanan niya, at atulan nagpangking kautusan niyo. nga raring Hudyo, Makabawal ke kami, ing papatemiya, ing ninuman. iti milyari ban matupad ing sinabi ng Jesus, nung makananuyang mate. Pasibayo ang linub king palasyo i Pilato, at inahos ni Jesus, nga nang kinutang kang Jesus. Ika, ingari daring Hudyo, Mekibat siya Jesus, Iba't ke kayan o ating aliwang sinabi ke ka tungkol kanako. Hudyo kuwari. nga nang kinutang Pilato. Delara ka kanako, ring sarili mong kabalen, at ding pamuntok daring pari. Nanuwaring depat mo. Pekibat ng Jesus, Eya king yato ing kanakong kayarian. Nung ing kayarian ko ke tiya king yato, makilaban la ring kanakong talasuyo, ban eko mayabye karing Hudyo. Dapot, eya king yatong iti ing kanakong kayarian. nga ng Pilato, Ing buri mong sabyan, metong kapingari. mekibat siya Jesus, Ika ing sasabi nga riko,
itiyaing sangkan, nung inyami bait ko, at dinatang ko keti king yato, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanako, ing ninu mga tiyo king katutuan. Nga nang kinutang Pilato, Nanuing katutuan. kay bat ng asabi iti, pasibayo na lang liwalan Pilato ring Hudyo, nga nakarela, Ala kong ngikit na kasalanan na, agpangking kaya kayong kaugalyan, kailangan kong mibulos metong apreso para kaya kayo neng pamaglagpos. Buriyong ibulos kay ngari da ring Hudyo, ngarang kinulisak may kibat. Alivia, aliwaya, nune ibarabas. Metong yang tulisan ibarabas. Inya pepakwaning Pilato Jesus at pepabarug ning latiko. Ginawa lang koronang suksok ding sundalos at pinutong deking buntok ng Jesus at pepasuluran ding imalan akule ubi. Lepitan de at ngara. Luitya, ing ari daring Hudyo. At kay bat penampaling de. Linwal yung pasibayo'y Pilato at sinabi na karing tao, iyarap kaya kayo, banabalo yu king eko manakit na numang kasalanan kaya. at linwal ni Jesus a ating koronang suksok ang makaimalan kule ubi. Sinabi ng Pilato karela, Oy niing tao, panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding gwardya. Sinabi rang masikan, Ipako me kay krus! Ipako me king krus! nga ng Pilato karela, kuanan niya, at ikayong mipako king krus, uling ala kong nga kakita kasalanan na. ngarang mekibat ding Hudyo, Ating keng kautusan, at agpangking kautusan na iti, kailangan niyang mate, uling pakilala na, king anak ning Diyos. laluyang mitakutan ni Pilato, inyang damdaman na lareting amano. Linubyang pasibayo king palasyo, at kitna ni Jesus. Nu kataw, Dapot ene peki batan Jesus, nga ng Pilato. kabisang manyabi ka na ako? Muwari balo, kingatin kong upayang ipabulos na ka, at upayang ipapakura ka king krus? Mekibat siya Jesus. Atin kang upaya kanako, uling iti binyena ke kaning Dios. Inya lalong mabayat, ing kasalanana nitang menganyaya kanako keka. Inyang damdaman ng Pilato iti, pigkapilitan ning ipabulos si Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Hudyo. Nung ipabulos me, ing taong yan, nakakaluguran ng emperador, ing ninumang gagawang ari king sarili na, kalabanin ng emperador. Panamdam ng Pilato kaniti, liwal ni Jesus. At linuklukya pingking piyukuman, king lugal amayayaos dalan abato, Gabatha, king salitang Hebreyo. Kanita aldo na ning pamagsadya, para king pamaglagpus, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo, nga ng Pilato karing Hudyo, Oy niing kaya kayong ngari, dapot kilisak da, Patenya! Patenya! Ipakuya king krus! nga ng kinutang Pilato karela, ipapako kaya king krus sing kaya kayong ngari? may kibat laring pamuntok daring pari. Alaking hari, nung emo ing emperador. Kanita binyena ng Pilato karela Jesus, bareng ipako king krus. Inya kinware Jesus, linwal yang mamusan king krus na, papunta king lugal amayayawos, lugal ning bungo, Golgotha, king salitang Hebreyo. Karinde pinako king krus, kayagna na lang pinakura di nga dua katao, mingat bala keya. Makalibuta dya karela i Jesus. Sinulat ning Pilato ing metong akapabaluan at pepabili ni king krus. Itiyaying makasulat, i Jesus ning Nazaret, ing ari daring Hudyo. Dakala ka ring Hudyo ring mekabasa, keting kapabaluan, uling ing lugar anang nuya mipako Jesus, malapit siya king syudad,
at misulat siya iti karing amanong Hebreo, Latin at Griego. Inya sinabi rading pamuntok daring pari kang Pilato. Ing isulat mo, ing ari daring udyo, nune, sinabi na ning taong iti, ako ing ari daring udyo. May kibat siya'y Pilato. Ing sinulat ko, Inyang apakuran ding sundalos king krus si Jesus. Kinwara ing imalana at pira-kera-kera ding apat a sundalos. Kinwarya naman ing tunika ng Jesus. Iti alayang tayi at may gawayang une, manibatbabo ang galalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalos. Ketaya gigisyan iti, nunem ipagsapalaran tamo, banabalo tamo, nung manikwa kaniti. Milyari iti, ban matupad ing sasabyanan ing kasulatan. Pirakera-kera ing susulod ko, at ing imalan ko, ipagsapalaran da. Makanya ning depat daring sundalos. Makatalakad siya lele na ning krus ng Jesus iimana, at ing babaying kapatad ng imana, at Mariyang asawa ng Cleophas, at Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang imana, at king pakamala ng alagad ang makatalakad ka rin, sinabi na kang imana, Babae, o yan ing anak mo, at nga na king alagad, o yan ay ima mo. at manibat na kanita, inampunan niya ning alagad king pibale-balena. Kay bat na nita, balo ng Jesus, king meganap na ing sablang bage, at ban matupad siya ing kasulatan, sinabi na, Mao ko, ating pitsil ka rin amit mong ala ka maslam. Sinosore king ala king metong ay espongha, at kay bat inastare king sanganan ning tanaman na hisopo, at tinutok der king asbuk ng Jesus. Inyang asipsip ng Jesus ing ala ka maslam, sinabi na, mayari na, kay bat di kuning buntok na, at meteya, si Cloud tangan po. Talakad tapo. Aldoning pamagsadya kanita, banela manatili king krus ding bangke, king aldoning sabat. Ing sabat ay ito pamagselebrayang ekaraniwan. Inawad da ring Hudyo kang Pilato, king paklian dalapwad ding mipako kong krus, at ilakola ka rin ding bangke. Inya dinatang laring sundalos, at pikli dala ring pod daretang adwang kayagnanang mipakong Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, era la pikli ding pod na, uling ikit dang metene. Dapot tindus ne katalindikingan ning metong karing sundalos, at biglang linwaling daya ang pondanum. Ing menakit kaniti, yaing patutu, tutuing sa sabyana, at balo na king katutuan ing sasabyana, ban maniwala kayo. May palyari iti, ban matupad ing sasabyaning kasulatan. Alang mapakli, metong man karing butol na. At sasabyana naman, ning aliwang kasulatan. Lawende ring tao, itang tindos da. Kay bat nanita,
I Jose ning Arimatea, pekisabi ne kang Pilato ing bangke ng Jesus. I Jose metong yang alagad ng Jesus, dapot makalihim mo uli na ning takot na karing Hudyo. At pepaing tulutan ning Pilato, inya me koya at kinwani ing bangke ng Jesus. Tinukiya kaya'y ini Nicodemo, magdalayang pisamot amira at aksibal, at titimbang may 40 kilo. Ini Nicodemo, yayitang may kikit misa na bengi kang Jesus. Kinware ing bangke ng Jesus, at kaya bening pisamot amira at aksibal, binalot de king telang pamburol. Makayagpang iti king kaugalyan daring Hudyo, king pamangutkot. Ating mulahan king lugal, nung nure pinaku Jesus, at karin ating bayong kutkutan, a epa may gamit. Antina ning aldone kanita ning pamagsadya daring Hudyo, at uling malapit neman iting kutkutan, karinde, kitkut, i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginoo. Kapurian ke ka, O Kristo, lukluk tapo para king homilya. Itiing dutong ning krus o yaning damdaman tamo pota keng kaduang dake ning lihatang liturhiya. Damdaman tayang makatatlong beses. Ing kaduang dake ayaw santang pamamuge, pamamye, galang, veneration. Itiing dutong ning krus. O yaning papapansin na kekatamo, niting Good Friday liturgy. Ing Tagalog version na aliwaya pangasabi, mas masanting ya pangasabi kesa aking kapampangan nga na ning Tagalog version, masdan ninyo ang kahoy ng krus at inyang masdan at inyang lawen eya kabud iti eya kabud tuturu iti this is nune atin niyang lawen, atin niyang masdan, atin niyang tignan, atin niyang pansinin. Papalawen ing dutong a krus uling kasi atin ta kanong akit migit king dutong. Papalawen uling kasi atin ta kanong akit migit king krus. Pakatingiran me kanuing krus, pakalawe me kanuing krus, ating kang akit, ating kang malyaring akit, migit king dutong, migit king krus. Migit king dutong, migit king krus, manakit ka kanung upaya, king dutong ning krus. Akit me kanuing upaya ning malulubas. The power of being stripped. Ing upayang linto, ing upaya ning malulubas, ing upayang linto, inyang ing Ginong Yesus mismo, melubas yaking krus. Makanyan kanu. Makanyan mo naman kanu ing upayang lulto, neng ita mo man, king bie, malulubas tamo. Malulubas buwak, malulubas sikan, malulubas health, malulubas youthfulness, malulubas tipon, malulubas pibandyan, malulubas kasikatan, malulubas upaya o kapangyarihan, at neng kanong malulubas tang makanyan, ating lulto upaya kaya katamo. Nanuya iti, mabibiyasa tamong kakapit. Kinge mawawala, kinge malulubas, alang aliwa no nga pong Ginoo. Mabibiyasa tamong kakapit king Ginoo. Ing kabud mo mawawala, ing kabud mo malulubas.
Mauyaning dinasa ng Jesus, King Cruz, inyang mumunang Good Friday, melubas siya. Melubas siya malan. Melubas siya sikanan. Melubas siya inawa. Nanong gewa na. Nga naning dalita pakibat, igpa, karinggamat mo, panibala ko, ingbiye ko. Melubas siya malan, melubas siya sikanan, melubas siya inawa, nanong gewa na king igpa, ya kinapit, ing kabod mo, ayeda alubas, ing igpa. Oh, yan ing upayan ing malulubas. The power of being stripped, when you are stripped of everything in your life, neng kay mi kakalakas tanglub. King Diyos mo kabud talan, King Diyos mo kabud kumapit. Migit King Dutong, migit King Cruz, manakit ka kanong upaya, akit me kaning upaya ning bitin. The power of being inadequate. Ating joke, ngarang sasabi ng kay, nangan ibeke ka ni nga pong ginu. Nangan ibye ni nga pong ginu, ngega naganak ka. Ala ka nung taong bukod a pinagpala sa lahat. Ala ka nung taong bukod pinagpala sa babaeng lahat, sa lalaking lahat. Ala ka nung taong perfecto. Leguan, sikanan, gelingan, kayapan, pibandyan, at syungan kaya, ala ka nung makanya na tao. In one way or the other. At intangan ka nung kulang. At intangan ka nung inadequacies, bitintangan. And the wisdom of this, ingupaya na ning bitin. The power of being inadequate. Uli na ning dieta mong mabibitin. May yakit ya at lintoya ulaga, ing Diyos amangat mo. It is this inadequacies in our life that gives God the chance to fill us with His grace, with His love, with His mercy. Nung alang kulang keka, makanano nakang katmuan ni nga pong Ginoo. At oyan ning upayaning bitin, the power of being inadequate. Mi katmuan niya ing kulang ko, kasi ating apong Ginoo amangat mo. At oyan ing mipapamasala, oyan ing mipapamatutuanan. Potang king bieta mo magkulangan. Potang king bieta mo mabibitin. Potang mebitin ka king bie, ating kulang king bie mo. Mipapamasala ya, mipapamatutuanan niya. Ating Diyos amangat mo. Nyapin mikat mo niya ka na akong kulang. Mebitin niya naman kanu, Jesus. Mebitin niya pangisnawa, migkulang niya inawa. And it is this circumstance that gave God the chance to show what kind of God He is. Inadequate breath. Don't worry. Nga na king anak na, I love feeling what is lacking. Don't worry. Kinat mo neng biye, inyang mikulangan niya inawa, at emu basta-basta biye, nune alang anggang biye, siksik nga rapirengel siya dahil liglig, umaapaw na buhay, alang angga, alang katapusan, eternal. Migit king Dutong, migit king Cruz, manakit ka kanong upaya, akit ming upaya ning magdili-dili. Uing upaya ning melakwan, the power of being abandoned, the power of being left behind. Potang ikan dili, potang melakwan ka, akit mo kanu ingagyu mo, and that is the power of being abandoned and left behind. Gawan mo kanu ing agyu mo, ing lub mo, potang ikang dili, potang malakwan ka. Potang melakwan ka, potang ikang dili, paboren mo na waring mateing sarili mo, king danup, eka wari manintun pamangan. And then, akit mo, ingagyu mo pala. Akit ming kaya kang agyu, gawan me pala ing loob mo.
Patawaring melakwan ka, kingke kang jowa, magkulong nakawari at magmukmok. Sabi da, neng kanong makanya na likwana kaning kaya kang jowa, the greatest revenge. Iyapin kano itang oplan balik alindog. Oplan balik alindog instead of magkulong at magmukmuk. Paboren mo niya mong tsumuring sarili mo, lalo da kang lakwan. And then you will find in yourself, ating ka palang agyu at gawan mo palang loob mo. May lakwan niya king krus si Jesus. Likuan dering marakal at talatukina. Pero, mesira. Abalo na. Agyu ne palang harapan ing kamatayan. Agyang ding sabla, likuan de. Agyang magdilidiliya. Kasi, masala kang Jesus. King Diyos igpa, king apong ginu, atin niya pa rin kayabe. King Diyos igpa, atin niya pa rin kayabe. Sana, God is faithful ingaus da king apong ginu. Atin niya pa rin kayabe ing Diyos igpa. Masala kang Jesus na, peboren, likwan, minarap king kamatayan, iyang dili. Ilang adwa ning Diyos igpa, ing minarap king kamatayan. Karating karanasan tang lubas, bitin, melakwan, kareti tamo mo naman manakit, lakas, sikan, upaya, ampong biye, ing krus, apanibatan ning kasalanan. It is the same cross, apanibatan na mo naman ning biye. Lawenye ing dutong ning krus. Manakit kayong upaya. Emo ing upaya ning kamatayan ning akit yu. Nune, akit iya naman, lalo na. Ing upaya na ning biye. Pota sana, king kaduang dake, kabang babyeye, ing pugeyu, ing pamaggalang, ing veneration, akit iya sana, ing upaya, ning dutong a krus. Talakad tapo para king panalangin ng balen ng Diyos. Para king Santa Iglesia, mayupayang tutuwa talananggang manalangin tamo, pakamala nakakaluguran, para king banala Iglesia ning Diyos, king mabilog ayato, man kanita, tayrane at tipunan ning Diyos, ingig panglubos mayupaya, kanita asam bantaya king mitmong kapayapan at katahimikan. Mayupayang tutuwa talananggang Diyos, pepakit mo yung kaya kang ligaya karing sablang bansa, kapamilatan ng Kristo, akya kang anak. Antabayanan mo yung obra ng kaya kang iglesia, so panmeng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala mo king lagyo mo, at magdala king kaligtasan karing tao, numan karin, itingan adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para king Santo Papa, manalangin tamo para king Santo Papa Francisco, manananasan ng Ginong Diyos, ame Emili Kea, antimong obispo, pagkaluba ng mayap, akapanandaman at sikanan, tumayid at manibala king Keang Santa Iglesia. Manalangin tamo. Mayupayang tutuol talang alananggang Diyos, ingatan mo yung sabla-sabla, king kapamilataning kaya kang amano, at panibalan mo ring sablang bininyagan. King lugod mo, ang tabayanan may Santo Papang pinili mo para kaya kami. Lalam ning kayang pamanmuntukan, palalaman mo't pasulungan, ing kaya kaming kasalpantayanan. At gawan mo kayang lalong maging mangayap at tapat a bininyagan. Itingin adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para karing sablang galamen aning Santa Iglesia, manalangin tamo para kang Florentino, ing kakatamong arsobispo, karing sablang obispo, pari, religyoso, ampong diakono,
para ka rin sablang ating makabukod a kasuywan king Santa Iglesia, at para ka rin sablang taong tapat king Diyos. Manalangin tamo, mayupayang tutu at alang anggang Diyos, ingkehang Espiritu, ingatane at antabayanan sana, ingkehang Santa Iglesia. Pakramdaman mula sana rin kaya kaming panalangin at sopan me, ing metong at metong kaya kami, king kayang sariling bukasyon. Banang lalong agampanan, ing kaya kang obra, at gawan iti, king mitmong katapatan, itingan adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka ring pami san metong ding sablang Kristiyano. Manalangin tamo para ka ring sablatang kapatad, akayabe tamo king kasal pantayanan kang Hesu Kristo. Banin Diyos, tipuna nalat papanatilyan miyabe-yabe king metong mong iglesia, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Manalangin tamo, mayupayang tutuo talananggang Diyos, papanatilyan mong miyabe-yabe king kekang pisan metong, mitmong ganakamong balikdan ding sablang tutuki kang Yesu Kristong kekang anak. Makatagulaling kengan keka kapamilataning pamanalangin at pangabinyag. Gawan mo keng metong king kaganapan ning kasal pantayanan at papanatilyan mo keng metong king lugod pamikakapatad. Itingan na duwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para king balayang Hudyo, manalangin tamo para king balayan Hudyo, ing minunang mekaramdam, king amano na ning Diyos, ban sumulong laking belwan at lugod, king kayang lagyu, at king katapatan, king kayang kasunduan. Mayupayang tutuwa talananggang Diyos, kanitang minuna pengako mo, ing kaligtasan kang Abraham, at karing palipina. Pakramdaman mesa na ingke kang Santa Iglesia, ama na langin, king ing balayan, aminuna mong gewang sariling keka. Mirasya sana king kaganapan ning karelang pangayat bus. Itingan aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka ring esasal pantaya kang Kristo. Manalangin tamo, para ka ring sablang esasal pantaya kang Kristo. Banin sala ning banal na Espiritu, ipakit ni karela ing dalan, papunta king kaligtasan. Manalangin tamo, mayupayang tutuo talananggang Diyos, ipagkalub mo, karing kikilala kang Kristo, ing atuklasan da sa ing katutuan, kabang lalakad la arapan mo, kambening tapat dang puso. Saupan mo king sumulong king lugod, para king metong at metong, ban lalong makatalastas, king kaganapan ning misteryo ning kekang kadiosan, at maging lalong matampang talat patutu, king kekang lugod arapan ding tao. Itingan na duwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para karing esasal pantaya king Diyos, manalangin tamo para karing sablang esasal pantaya king Diyos, ban atuklasan de kapamilataning tapatapami biyebye, ring sablang at tsuking matulid. Mayupayang tutuwa talananggang Diyos, lelangan may ingketawan ban pag nasana kang akit ning balang metong, at ban akamtan ing kapayapan potang atuklasana ka. Pagkalub mo ing lipat ding makasariling bage-bage amaging sagabal arapan daring tao, akilala rangan sana karing biye ding Kristiyano, ring tandaning kekang lugod at pakalulu. At matula lang tanggap keka bilang ing bukod mong tunay Diyos at igpamingan. Itingan, aduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen,
Manalangin tamo para ka rin sablang susuyo kaya katamo king kapamahalan. Patnubayan o saning Diyos, ding karelang puso't kaisipan, banding sablang tao miela king kapayapan at kalayan. Manalangin tamo, mayupayang tutuwa talananggang Diyos, balo mo ing kapag nasaning puso na ning balang tao, at pamingwa mo ing karelang katuliran. Kingkekang kayo pa yan, ingatan mula, ring tatalan upaya, king sablang kabilyan, bandin taong karelang sasakupan, magtamasala, king malayang pamanyal pantaya, at kapanatagan at kapayapan. Itingan aduan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Para karingating makapasubaling pamangailangan, manalangin tamo pakamalan kong kapatad baning Diyos, ing lubos mayupayang igpa, pakayapan o saring masakit. Di na no sanang kasngawan ding mamamate, lakono sana sagkul ding maglakbe, at itimawa no ring milako layat katuliran, at itabi king yatuing sablang keyalan katutuan, danup, sakit, at kasakitan. Mayupayang tutuwa talananggang Diyos, pasiknangan mulangan, ring mapagal, at dirinan bayong tetagan, ding miminalob. Pakramdaman mo yung panalangin da ring sablang mamaus keka, ayat tsuking kaligaligan, banakam tanding tula, ning pamananggap, king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Itingan aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ngani po mayayari ing mumuna ng dake, ing liturya ning amano. Muntatamo king kadwan dake, ing pamamuge king krus. Manatili ko pong makatalakad. Itiyaing dutong ning krus, anong nuyami ka mi pakuing mengabus ning yatu. Taras sambantaya ing Ginu, kapamilatan na mi kabyeya ing yatu. Cloud pa po. Talakad ta po. Itiyaing dutunging krus, anong nuyami pakuing mengabus ning yatu. Daras sambantaya ing Ginu,
kapamilatana, mi kabyeya ingyatu. Si Cloud pa. Talakad tapo. Iti aing dutong ng krus, anong nuyami pa kuing mengabus ning iatu. Taras sambantaya ingginu, kapamilatana, mi kabyeya ingyatu. Amen. Lamiyaing krus mo, Amen. Puryami ing pamasublimong miye, Amen. Kapamilatanin mo, tulaking taning atu. Si Cloud tapo. Talakad tapo. Loklok tamo pungeni. Salisia pungeni ing pamamye, puge, pamamye, galang, veneration, King Cruz. Actually po, ing Cruz, iya pong pupugayan tamo, na the crucifix kano. So, nung ako kaya kayo, nung buriyang pugayan by bow or uma, nung ako kaya kayo ing Cruz, ing dutong ning Cruz. O hindi po yung kaya katang instruction para king pamanuma, bang kantay, tamo magulo, makaumakongan, agyang miras ng alas 12. So, there is no need to rush. Ang papapuret ang ing sakit da singit. Ne po, dakal la kaya katamo, sakitan la singit. Rata si singit. Ne po, and yun na kailangan ning sumingit uling guardian da ka pa. Dinanda ka pang service deluxe.
Panayan niya po itang turn nyo. Reni po nga duwang luklukan keng libutad, fuse, line by line po na mumunang first row, second row, third row. Wata pong mayari lang yung 2 rows sa Reni, retang adwakit. Kaya di na po reta pong outside o retang makatalakad. Eke po ariyan anggat ekongan meka uma. That is my assurance. So, ako po sisingit na. Ating niya pong collection ini, Terra Sancta Collection, Holy Land, second collection, mumuntaya po keng maintenance, daring king lugar, king Holy Land, deta pong pupunta lang yung papasyalan. Ang pawa po kareng Eastern Churches helping the seminarians in their education. Last year, we were able to collect 19,056. Lawen ko nung Sambucini. Opo, magkaimot ko ngeni. Or maging kong mas generous ngeni. Muna kami po, pong Edgar, tapos Knights, tapos po rin Apostol, tapos po rin mumuna kayong luklukan, tapos tuki-tuki niya kanta. Niya po, nung nakakit yung magigisan itang pila, talakad na kayo. Pero nung makabaya pa yung pila, ko kailangan talakad malambat.
Ala na po talaga. Last call. Eko pa po menikal buldet. Ana na kaya karakala pa pagkwento na mong Edgar. Bala ko sana may resta talagang alas 12. May yari na po ing katlong dake. Muntata na king tauling dake, katlong dake ing komunyon. Alaya po kasing laman ini. Mga nano kong mangan. Ngayon ni manalangin, damong mitmong kapanaligan at Talakat lugod na po. kingig pa. Karinga manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian ating kayupayan ating ligaya, manggaman king alanangga. Si Cloud Tapo.
Niyo ing kordero na ning Diyos. Niyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan na ring mayayawis king apuna na ning kordero. Ginoo kumatampang tanggap keka. Dapot yagkas niya nga mano mo. Kumayap na ako.
Manalangin tamo. O lubos mayupaya at talananggang Diyos, binalik mo kaya kami ingbye, kapamilat naning matagumpen ang kamatayan at pamanyubling mebye Kristo. Isundo na sana ing maglari ng dapat kaya kami. Kapilan man sana, ketok ng susuyo kaya ka. Ikeng makisulo kaniting banal na misteryo. Itingan adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Idukuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon o ginu, ibud mo yung labis-labis mong kalam, king balayan mong taimtim, bigaganak ka, king kamatayan, ning kekang anak, king pihong kapanenayan ning pamanyubling ye. Pagkaluban mo sanang kapatawaran at pagdala mo sanang kasngawan, mipasiknangan sana ing karelang kasalpantayanan at ela mabigu king panenayan dang alananggang kaligtasan. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ngeni po mayayari ne ing kakatamong Good Friday liturgy. Sali siya po kanyan ing prosesyon. Bukas po iya kakalingwan ing schedule tamo Easter Vigil 8 p.m.